بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, вай мажлис дӀахьур ю. Хаттарна жоп луш дӀа йола а йина. ТӀаккха дуьххьара вай хаттарш дола а дина цхьана сахьтехь. Я сахьте ца кхочуша, хаттаршна жоп делла, цул тӀаьхьа Ӏибадат дан дӀагӀур ду вай. Баракаллаху фикум. ХӀокху хаттарна вай дуккхуза а жоп делла. Ахьа оцу муфтият юкъахь мел волу саг, цунна хьукм цхьаъ дуй я дац аьлла, цунна цу тӀе юхадоьрзуш ду и вопрос. ТӀаккха вайн билгала вевзаш саг валехьа, цига юкъахь чиститься деш валехьа, масалан, шен дагахь цхьа пайда бан аьлла юкъе вахана иза валехь. ТӀаккха бусулбачу нахана зийне а вацахьа, я мотт бетташ вацахьа, я Аллахьца накъост ве бохуш, нахе кхойкхуш, и де бохуш, Делаца накъост лаца бохуш, иза кхайкхамаш беш вацахьа, цунна тӀехь рузба дан мегар ду иза мичахь хилча а. ТӀаккха оцу муфтиятчи хьолаш тайп-тайпана хуьлу. Муфтиятчи цхьаерша Ӏедал белхалой санна хуьлу цхьайолчу меттехь. ТӀаккха контроль чӀогӀа а йолуша, тӀаккха цара аьлларг бен ала йиш йоцуша, цара де аьлларг бен, цара баккха аьлча бен ког баккха йиш йоцуша хуьлу цхьайолу муфтият. Ша ослунгахь муфтиятехьа, цхьа ша муфтият отдел ю иза цхьа. Ша ослунгахьа ма иза я керстанал ду, я ма динера вухуш шу, ша муфтият юкъе вахар царна динах вухуш ву аьлла цхьа хӀума а дац динехь хьахдина. Вайна хууш. Масалан, массо а пачхьалкхашкахьа, бусулба пачхьалкхашкахьа вайна ма хаарий, муфтият я ма йий, керста пачхьалкхашкахьа ю уьш. Амма цхьайолчу меттехь Ӏедалан чӀогӀа болх беш хуьлу уьш, цхьайолчу меттехьа уьш чӀогӀа ца хуьлу уьш. ТӀаккха цхьайолчу меттехь просто иштта цхьа хилархьама хуьлу-кх уьш. ХӀинца Европехь цхьайолчу меттехьа цхьа хилархьама ю уьш. ТӀаккха хӀинца Египтехьа, кхечанахьа дукхачу меттехьа, вайн гина йолу меттигашкахьа, цу юкъахь хиларха цхьа обязывать деш, накладывать деш, цунна тӀе хӀума а ца хуьлу, просто цу юкъахь чиститься деш, официально саг хуьлу-кх иза. Имеется в виду, цхьа ша хьа а вена дӀахӀуьттина межа чу ца хуьлу-кх иза. Иза хилийта цунна муфтиятехь дӀавазийла веза, масалан, боху. Иштта меттигашкахьа, Ӏарбу пачхьалкхашкахь иштта дуккха а ду. ТӀаккха, амма Россияхь долуш долу хьал цхьа мелла а тишу ду кхечанахь чул а. Цхьа цигахь иштта болх бан хало ду-кх цигахь. Дан ду, меттигаш ю, вайна ма хаара, йолуш а ю, уьш республикашкахь ю, иштта меттигаш йолуш ю, цхьа муха олу цунах, цхьа полный подконтрольный йоцуш. Но иза мелла а и хӀума чӀогӀа ду-кх цигахь, и ша и орган ю, иза цхьа мелла а чӀогӀа Ӏедалан болх беш, Ӏедал тӀе болх беш, Ӏедал Ӏалашонаш чекхйохуша, тӀаккха церан гӀуллакх дӀакхачо гӀерташ. И нах муххале нехан динан сагатдан дезаш болчу меттехьа, уьш Ӏедалан сагатдеш, Ӏедалан динан а сагатдеш хуьлуш бу. Цунаха церан хьал тайп-тайпана хир ду аьлла хета вайна, в общем, да. Цундела иза цхьа индивидуальный вопрос ду, иза цхьа конкретно рассматривать деш, цхьа талла а толлуша, цхьа обобщённый хьукм далал хаттар дац-кх иза, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша йитан йолуш йолу зуда, хаттар муха ду, зуда йита, берах йолуш, цӀа яхийтан, йита йитан. ТӀаккха шен ден цӀахь йолуша, шен цӀийндега хатта дезаш хуьлу цо, ша ара йолуш, чу йолуш баккхо. Доцца аьлча. ТӀаккха иза вайн ма хаарий шарӀанехьа, зуда йитанчул тӀаьхьа, и зуда Ӏиддат олу цунах, и зама ю-кх иза. Оцу боьрша стеган долахь лоруш ю иза. Долахь лоруш ю иза, цунна куьг кӀелахь лоруш а ю иза, йитан елехьа а. ТӀаккха и хан АллахӀ Дала и нах юхаберзар бу я бац хьовса, дохко бовла ца бовла хьовса, Дала гӀоттина Ӏиддат ю иза. ТӀаккха иза, масалан, берах йолуш елча, и бер цо кийрара вахьа диллалца, иза оцу стеган долахь лоруш ю. И цо кхин юха ца ерзоша, и хан чекхйолахьа, и бер цо вахьа дуьллахьа, тӀаккха иза цунна долара яьлла лоруш ю, и шен цӀа яха йиш йолуш ю. И хан тӀекхаччалц цӀа яха йиш йолуш яц иза, цуьнга хеттане бен. Цо яхийтина-кх иза, масалан, дов даьллачул тӀаьхьа цӀа яхийтина, цо цӀа яхийтинехьа цунна долахь лоруш ю иза, и хан дӀаяллалц. Шена лаьа юхаерзайо цо, и шена ца лаьа Ӏадуьту цо иза. Амма ша ослунгахьа шен цӀийнден куьг кӀелахь лоруш ю иза. ТӀаккха, соответственно, билгал долуш дерг иза хатта дезаш а ю, йоьдуш а йогӀуш а, цуьнга ерза езаш а ю, валлаху аӀлам. Цо кхаба езаш а ю. Иштта хӀума дац, Аллаху аӀлам, суна хууш а. Хаттар муха ду, получается, тӀаккха и никахь Делан дуьхьа хилча, кӀентан агӀо, йоӀан агӀо доха йиш йолуш дуй боху хьагуш долу суртехьа. И никахьа, ша ослунгахьа Делан дуьхьа хиллехь, ца хиллехь, иза доха йиш йолуш дуй аьлча, доха йиш йолуш ду иза. Шен рицкъ ца хилча, я царна юкъера цхьаъ галваьлла хилча, шен юкъе шайтӀа хьевзина хилча, гал ца ваьллехьа, юкъе адам илбаз хьевзина хилча, гал ца ваьллехьа, Иза доха йиш йолуш дуй, аьлча доха йиш йолуш ду иза. ХӀинца ахь лелош дерг Делан дуьхьа ца хиллий, ас лелийнарг Делан дуьхьа ца хиллий бохуш, вайн дегнаш чу хьежа, вай цхьанна агӀор агӀо бац вайна, вайна хьагуш долу хӀуманций бен вай хьукм дан йиш яц, цундела иза, и хӀуманаш дийцар нийса хир ду аьлла ца хета, валлаху аӀлам. Что касается герба, что касается флага, то есть на этих флагах, гербах нельзя ставить что-либо живое. То есть рисовать на этих флагах или же гербах нельзя именно те вещи, которые имеют душу. Будь это животные, там, и птицы, там, и так далее, люди. И что касается этого волка, Аллаху аълам, там, если у него есть глаза, если, то есть это не просто силуэт, а конкретная, как бы, фотография или же рисунок конкретно, это нельзя делать. Если это просто силуэт волка, например, да, вот как бывает же, как у одежды, например, Puma, например, такая фирма, и там просто силуэт. И этот силуэт не считается картиной. Но если это не просто силуэт, а именно картина, похожая на живую, вот это нельзя. Если, насколько я знаю, на этом гербу, который волк, у него и глаза, вроде всё там как картина есть, и поэтому вот это всё надо зачёркивать, если даже это делать, валлаху аълам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ванни, унитаз, умывальник цхьаьна а йолуш елехьа, цу чохь Делан цӀе яккха ца мега, иза дӀакъастийна, унитаз дӀакъастийна дацахь. Оцу умывальник йолуш йолу меттах дӀакъастийна дацахь. Юкъе занавеска тоьхна, я цхьа дӀакъовлуш неӀ йолуша, дӀакъастийна яцахьа, и ша меллига хьашт кхочушдеш меттиг лоруш ю. Цигахь Делан цӀе яккха йиш яц, и цо ша доӀа деш волла, ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа деш долу доӀа, цо оцу ванни чуьра шен ког ара ма баьккхинехь, араваьллачул тӀаьхьа. ГӀуфранак аьлла, цу чуьра ара а ваьлла, цул тӀаьхьа шен доӀа дийр ду, цо ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа деш долу, валлаху аълам. И хӀуъа дина чекхдаккха хьажа веза иза. КхоалгӀа ракаӀат далехьа, хьо цигахь деша дезаш ву, хьо имаман тӀаьхьахӀоттийна валехьа, хьо деша дезаш ву Фатихьат. КхоалгӀа, диъалгӀа ракаӀатехь. ТӀаккха иштта меттехьа, ма-хуьллу, Фатихьа чекхдаккха хьажа веза, муха дийча, Ӏеламнахана юкъахь къовсам бан бу цигахь, хьо кхин ца винехь, ван мега, ца мега аьлла. Амма муха дийча, цу хьокъехьа, деана дукха хьадисаш ду, Фатихьа дешар, и бехкам хилар ламазехь. Цундела, и хӀуъа дина Фатихьа чекхдаккха хьажа веза, амма ахь дуьйцуш дерг аяташ делехьа, то есть сурати аяташ делехь, муьлхха аят чекхдаккхина рукуӀе ваха мегаш ду, валлаху аълам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Сухур продолжается до фаджра, до второго фаджра, то есть истинного фаджра. ТӀаккха яр нохчи ву яр, фаджр именно, и шолгӀа долу фаджр тӀекхаччалца йоам яар суннат ду. Йоам яар суннат ду, хӀунда аьлча ша ослунгахьа сухьур хан юй, иза хьалхара фаджр хиллачул тӀаьхьа бен хуьлуш яц сухьур хан. То есть оцу хьалхара фаджранний тӀаьхьа шолгӀа йолу фаджран юкъахь йолуш йолу 20-30 минут юй, иза сухьур хан лоруш ю. Уггара еза хан ю иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, сухьур тӀаьхьа татта баьхна вайга. Ифтар хьалха татта, сухьур тӀаьхьа татта. ТӀаккха вайн юкъахь долуш долу беркат дӀадер дац, чунна нах сухьур тӀаьхьа мел тотта аьлла цо. ТӀаккха «تسحروا فإن في السحور بركة» аьлла цо. Буьйсанна Ӏуьркъашна йоам яалаш, оцу Ӏуьркъашна юуш йолу йоамагахь доккха беркат ду шуна аьлла. Цунаха иза впритык до азана второго, то есть до истинного азана дан йиш йолуш ду. Даже Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьахдина-кх, и хьан азан хьуна хезаш долуш, хьан керахь йолуш йолу хӀума чекхъяккха мегаш ду хьуна аьлла. Хьан керахь йолуш хи хуьлийла иза, масала, хьалайдина дӀа мала йиш йолуш ду хьуна, хьуна и азан хезнехь а аьлла. Или вахьа ма юьллийла аша шайн керара дерг, шайн гӀуллакх чекхдаккхиний аьлла, Дала иштта меттиг а ю Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цундела и фаджр тӀекхаччалца яа йиш йолуш ю йоам. Валлаху аълам. ТӀаккха яр хьадуьйцуш долу хӀуманах яр мелла а васвас йолуш санна къамел хетира муха дийча. ХӀунда аьлча Дала Къуръана атта дина доссийна ду вайна. «ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر», боху АллахӀ Дала. ТӀаккха ша Къуръана атта дина доссийна ду иза. Ша и мотт хала бац иза. ТӀаккха и цуьнан маьӀна хуьйцуш ца хилчхьана, цуьнан маьӀна хуьйцуш ца хилчхьана, цо, масалан, цигахь йолуш долу цхьадолу сифаташ цхьа жимма цунна галлелхарх. Цо элп хуьйцуш ца хилча, маьӀна хуьйцуш ца хилча, цо шепотом доьшу цунна иза муха хаьа ца хаьа суна бакъдерг. Цундела иза увлекаться дар уже дика ца хета суна, хӀунда аьлча иза атта дан дезаш ду, иза хала дан дезаш дац иза. Ткъа Фатихьа доьшучу хенахь а, я Аттахьа доьшучу хенахь а, цунна цигахь а, масалан, син цхьа жимма тоьрда олу, къаф цхьа жимма мехка олу. То есть и долу хӀуманаш, Аллаху аӀлам, И цо къоф долчуьра дӀадоккхуш ца хилчахьана, син долчуьра дӀадоккхуш ца хилчахьана, цо юха-юха деша оьшуш дац, иза цу тӀехь может быть, дукха хьагуш долу сурт тӀехь шайтӀано лаьцна хила мега иза, цундела юха-юха дешар дика дац иза. ТӀаккха ша нийса ца дешна моьттуш, я ша галваьлла моьттуш юха-юха дешар иза васваснехь ю иза, валлаху аӀлам. Дуьненан хӀуманна тӀехь зен динехь гергарло хадада мегаш дац. Дуьненан хӀуманна тӀехула хадош хилча, дин тӀехула хадо дезаш ду иза, цара хьуна зен деш делахь, масалан, хьо вуьтуш вацахь, я, масалан, хьан дин тӀехула хьоьца мостагӀалла лелош делахь, кхидерг делахь. ТӀаккха я дин бахьана долуш, масалан, цунна къиношна тӀехула, цо и диц ца дуьтахь, масалан, цунна бехкам хӀоттийна. ДӀахадо-кх ахь гергарло, иштта меттехь хадош ду иза. Дуьненан тӀехула цо хьуна цхьа, масалан, ахча хьа а деккхина хьуна, масалан, ахча хьа ца ло хьуна, декхар хьа ца ло хьуна, я, масалан, цхьаъ хьаеккхина хьоьгара цо. Машен еккхина, я керт еккхина, и так далее. Дуьненан хӀума ду-кх иза, муха дийцча, дуьненан хӀуманна тӀехь ша ослунгахь гергарло дӀахадош дац. Гергарло бахьанций бен хадош дац. Валлаху аӀлам. Цуьнан цхьа а юкъаметтиг хила ца еза, хьо цунна даӀват деш вацахь, я хьо дине вало гӀерташ вацахь, я хьо юхаверзо гӀерташ вацахь, хьо цунна цхьа пайда бан гӀерташ вацахь, цхьа а хила ца еза-кх. ХӀунда аьлча Делан мостагӀчунна царна хьан хӀун гергарло хир ду? ТӀаккха иштта долу адаман царна гергарло лело оьшуш дац, я леладан меттиг бац. ТӀаккха цуьнан да-нана, ахь цуьнца царна гергарло ца леладинера, ахь хьоьца хер болахь, хьан бехк бац. Валлаху аӀлам. Ӏумрат дан йиш йолуш ду. Ӏумрат дан йиш йолуш ду велла волу сагана тӀера. ТӀаккха гӀолехь дерг, то есть хьайн да валехь, ден да валехь, ден ваша валехь, Ӏайхадар ду иза, ша ослунгахь ша дар ду иза. ХӀунда аьлча «ولد صالح يدعو له» аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, велла волу сагана пайда дӀакхочуш долу хӀуманчех ду хьуна шен тӀаьхьено, шен дика тӀаьхьено цунна дина долу доӀа аьлла. И цу тӀе Ӏеламнаха цу юкъе кхидолу Ӏибадаташ цу юкъе дахийтина. ТӀаккха ша Ӏумрат хьаьжах лаьцна билгал деана далил ду, шен нана дӀаяьллера хьаж дан кхета ца еш, цунна тӀе хьаж дан йиш юй шен аьлча, Делан Элчано хьаж дан йиш ю, иза цунна декхар ду, цунна тӀе декхар дӀадала ма деззара, Далла декхар, Делан декхар дӀакхачо дезаш ю хьо аьлла цо цуьнга. ТӀаккха иза ша ослунгахь дан мегаш ду, Ӏумрат, цу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам бац. ТӀаккха амма кхечуьнга дайта йиш юй иза аьлча, кхечуьнга дайта йиш ю иза, ша шен аьтто бацахь, валлаху аӀлам. Цигахь Ӏе мега аьлла далил ду моьттуш вац цхьанне а. Ша бахьана доцуш цигахь Ӏе, я шен цхьа хьашт доцуш, дарурат йоцуш, цигахь Ӏе цхьанне далил ду моьттуш вац, ша ослунгахь мегаш дац керста нахана юкъахь Ӏе. Бусулбачу нахана юкъахь Ӏе веш ву мел кӀезга а, цигахь хала далехь, сискал яккха хала далехь, тӀаккха бусулбачу нахана юкъахь хила веш ву бусулба саг. Бусулба саг бусулбачу нахана юкъахь хила веш ву. Мел кӀезга а, бусулба пачхьалкх цунна яцахь, бусулбачу нахана юкъахь хила веш ву иза. ТӀаккха ша Европехь валехь а, бусулбачу нахана юкъахь хила веш ву иза. Бусулба махкаш хуьлийла уьш. Масалан, цхьа йолу пачхьалкхашкахь ма дарра, я цхьа йолу юьрташкахь ма дарра, масалан, Европехь. Цигахь валехь а ша бусулбачу нахана юкъахь хила веш ву иза. Гондахь долуш, азан долуш, арахь бусулба нах болуш, дукхах долу хьал бусулбачу нехан долуш, имеется в виду, ша къам ду-кх вай дуьйцуш дерг. Цига керахь хӀума доций вайна хууш ду. Цундела ша бусулба саг бусулбачу нахана юкъахь хила веш ву. Цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, билгал хьахдина хьадис ду. Бусулбачу нахана, керста нахана юкъа вахийна вехаш волу бусулба саг шех вац шуна, ша цунах цӀена ву шуна аьлла меттиг ю. ТӀаккха и царах гена ца волуш верг шех вац шуна аьлла меттиг ю. Иза гена вала веш ву, «حتى لا ترى ناراهما», аьлла-кх Делан Элчано. ДӀахьаьжча церан цӀе гур йоцучу агӀор гена вала веш ву царах. То есть церан шахьарера аравала веш ву мел кӀезга а. Цунах и ша Ӏаш волу шахьар ю, юрт хуьлийла, шахьар хуьлийла, иза бусулба нах дукхах болу, нах бусулба болуш хила езаш ю-кх иза. То есть яра акха воцуш цу юьртахь. Яра акха воцуш, яра кӀезиг воцуш, то есть меньшинство йоцуш, хила езаш ю бусулба сага Ӏаш волу меттиг. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ламаз эцна ваьлча, лийчина ваьлча, меже гатаца якъо йиш йолуш ю. Якъо йиш йолуш ю. Цхьа йолу меттехьа Умму Салама Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, гати дахьаш хьаеанера, вакъвала цо, иза хьа ца ийцира аьлла меттиг ю цига еана. Цу тӀе тевжина цхьаболчара аьлла, якъ ца яр гӀоле хир ду аьлла. И хӀунда аьлча хьадисехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина ду, и хӀора тӀадам дегӀан меже тӀера охьабуш болу, ламаз эцча охьабуш болу тӀадама, хи куьг тӀера, кога тӀера, юьхь тӀера къинош хьа а оьцуш охьабуш аьлла-кх цо. ТӀаккха иза и охьабожий тӀера ду-кх вай. Иза иштта аьлла цхьаболчара хьикмат цигахь долу. Амма ша мегаш дуй аьлча, и вукхарца жоп лучу хенахь олу и Умму Саламаса, и гати дахьаш хьаяр ша далил ду, Делан Элчано гати лелош хилар. ТӀаккха цхьа йолчу хенахь отказ йина цо, вуьшта лелош хилла цо аьлла. Цундела цигахь цхьа билгал Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, гати хьакха мега я ца мега аьлла, я хьакха оьшу я ца оьшу аьлла деана хӀума дац, суна хууш, валлаху аӀлам. Ахчан тӀера луш долу закат декъа йиш йолуш ду шена ма-луъу. Массо а декъе кхачийта йиш йолуш ду иза. Дала Къуръан чу хьахдина долу бархӀ дакъанна, бархӀ адаманна догӀуш долу, закат догӀуш долу. Миска хуьлийла, пекъар хуьлийла иза, къинхетам хуьлийла иза, мусафир хуьлийла иза, муджахид хуьлийла иза. тӀаккха йийсар винарг хуьлийла иза. Муьлххачунна а, царна массарна а дала йиш йолуш ду иза. Барх декъе декъа а декъна, масалан, 800 доллар делахь, по 100 доллар хӀора декъане кхачар тар долуш. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха хьахдина иза, хӀора декъане кхачийтича гӀоли ду аьлларш бу. ТӀаккха шен луъучу агӀор дӀахьажа йиш ю аьлларш бу. Цхьана декъе кхачийта йиш йолуш бу аьлларш бу. Цхьана сагана дала йиш йолуш бу аьлларш бу. Ткъа цунах кхин цхьа билггал цу хьокъехь деана хӀума а дац, иза маслахьате дерг. Маслахьате, шен маслахьате хеташ дерг, шен даган гӀоли хеташ дерг дийр ду-кх тхо цигахь, цхьа галдаьлла хӀума а дац. И цунах шина декъе, шен малов декъе, декъе йиш йолуш ду закат. Пайда дукха хир болу агӀо еза цо, валлаху аӀлам. ТӀаккха ша дуй баара, то есть ша дош делла, чӀагӀо йина эр ду-кх, чӀагӀо йина, чӀагӀо йогӀур дуй, Делан чӀагӀо йо цо, и йогӀу хьокху цо иза. ТӀаккха оцу меттехь иза 10 саг вузо еш хуьлу иза. 10 саг вузо веш хуьлу иза. Я царна тӀе хӀума йогӀу еш хуьлу иза. 10 сагана тӀе дохар эца дезаш. Цхьа чкъор дуй, хечкоч эца еш хуьлу иза мел кӀезга. ТӀаккха иза дуй къарбар, то есть къарбина болу дуй, иза тӀера баккхар ду. Каффарат эр ду-кх вай цунах. ТӀаккха цо и дуйнаш дуккха а диънехь, то есть дуй бу цо, юха иза бохабо цо, юха а дуй бу цо, юха а бохабо цо, тӀиг-тӀигал динехь а, и нах вузо беш хуьлуш ву иза. То есть 10 дуй балехь а, 100 саг вузо веш ву-кх иза. Цунна билггал шена хууш делахь а, хууш дерг дийр ду цо, ца хууш дерг тоба дийр ду цо. Хууш дерг дийр ду цо, ца хууш дерг тоба дийна дуьтур ду цо. Цунах и хӀума муха дича забарш мегаш дац иза, «واحفظوا أيمانكم», боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Шайн дуй ларбе. Ларбе шайн дуй, ма баа дуй, эрна ма баа дуй, эрна чӀагӀонаш ма е, боху АллахӀ Дала. Ша атта ма хетийта, боху АллахӀ Дала. Делаца чӀагӀо еш ма дай вай цкъа. Цунах хӀума лардан дезаш ду иза. Лардан дезаш ду, шен ма-хуьллу, и эрна дуйнаш ца дууш. Дуй биъний, вали, хьайн каффарат кхочушде, хьуна Дала тӀедиллина, хьуна Дала тӀедиллина каффарат ду иза, хьуна тӀехь декхар ду-кх иза, валлаху аӀлам. Хьаж дан, Ӏумрат дан декхар дан, декхар хилча, мега аьлча, и хьаьжа, Ӏумрата аьттонах доьзна ду. ТӀаккха оцу стагера, масалан, цо декхар делахь, и декхар дӀаделча, и тӀера долуш делахь, декхар дӀадалар гӀоли хир ду. И декхар долуш волу саг вуй, цуьнгара пурба даккха деза. Я цуьнгара пурба даккха деза, хьо вочу аьлла, ваха аьтто буй аьлла, ваха мега аьлла. Ша и декхар муха а дича, иза нехан хьакъ ду иза. ТӀаккха и хьаьжа Ӏумрата ма дуьйцуш дац, Ӏумрат иштта суннат ду. Хьаьжа Дала тӀедиллина фарз ду иза аьтту болчун. И аьттона юкъе догӀуш ду иза, и даьхни хилар. То есть финансовое положение ю. И финансовое положение закрыть йина, вуьту хьо я пурба дехкина, вуьту хьо, масалан, джихад дан вочуг санна, валлаху аӀлам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Терхь дечу хенахь цу юкъахь доьшуш долу азкараш, вай цӀахь дерш цо дуьйцахь, цу юкъахь цу хьокъехь деана цхьа а хӀума дац. «سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته» бохуш, хӀуманаш ду-кх цара доьшуш. И зикарш ду уьш. Ша деана суннатехь деана зикарш ду уьш. Амма оцу юкъахь, терхь юкъахь, шина терхьан юкъахь деана, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дина, я цуьнан накъосташа дина, я де аьлла, я дина меттиг бу, я мазхабехь деана, цхьа хӀума дац цу хьокъехь. Цхьа хӀума дац, иза шайна цхьа мацахь цхьаммо тӀедиллина хила мега, и цигара дӀа дисинчух тера ду иза, валлаху аӀлам. Амма иза цхьа дин ду аьлла, динера лелош ду аьлла лелош хилча, иза бидӀат хир ду, валлаху аӀлам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Кашан Ӏибадат деш волу сага, Ӏеламнахана юкъахь цхьа а къовсам боцуш, мушрик ву. Иза бусулбанашна юкъахь Ӏаш валехь, вацахь, башхалла яц иза, иза доккха ширк ду иза. Кашан Ӏибадат дар, каш чохь волчуьнгара дехар, я цунна тӀе сужуд дар, я цунна гондахь тӀаваф дар. Иза даккхий билгал долуш долу керстаналшах керстанал ду иза, тӀаккха и деш волу сага, иза мушрик ву. ТӀаккха цунна дӀакхачо дезаш ду, дӀакхачча делахь дацахь мушрик ву иза, цунна дӀакхача дар. Иштта вайн тӀехь ду, иза билгал дар вайн тӀехь ду, амма и сага мушрик хуьлуш ву тахана. Тахана вай дин дӀакхачча дацахь, и цкъа а цкъа дӀакхочур долуш дац, цунна дӀакхачча меттиг а бац, цунна тахана и дӀакхочуш дацахь. ХӀунда аьлча тахана хьуна лаахь ца лаахь, мус меттехь, просто телефон тӀехьаьжча, хьакхочуш ду кхира, хьоьга хоьттуш доцуш, статус тӀехь, кхечанахь, мус меттехь, даже дин лоьхуш воцуш волу сагана цунна тӀехьа уьдуш тахана, дин хьакхочуш ду вайн. Амма тахана цхьаболу нах, и мел чӀогӀа дин чуьра ара вала лууш вала, ара ца валийша болу нах бу-кх тахана. Цундела доккха билггал, цхьа разногласие йоцуш долуш долу керстанал дуй, муссо бусулба сагана хаа дезаш долу иза керстанал дуй, иза дича бусулба сага динах вухуш ву, валлаху аӀлам. ЦӀе йоккхуш бусулба сагана доӀа дан мегаш ду, межа чохь делахь, масалан, цхьа вави вогӀий, межа чу вогӀий, олу-кх иштта хьайнехкий нана цомгуш ю, доӀа дайтайша вай олий. И оцу саго доӀа до, масалан, вукху куьйгаш хьалаайдай, цунна амин олу, иза дан мегаш дуй аьлча, цхьа галдаьлла хӀума дац, иза дан йиш йолуш ду. Иза дан йиш йолуш ду, иза деана а ду, масалан, цхьаммо доӀа деш вукхара амин олуша, и доӀа деана ду, иштта агӀо еана ю доӀангахь. ТӀаккха единственный цигахь дерг хӀун ду, иза доӀа деш волу сага и доӀа хезаш хилар дуй, и доӀа деш волу саг хезаш хилар. Цхьаболчара, то есть, шен дагахь доӀа дой, дӀадерзадо-кх и, масалан. Ша и амин олуш волу саг вуй, цунна и доӀа хаза дезаш ду. ХӀунда аьлча ша амин сен тӀехь олу цунна хаа дезаш ду. Валлаху аӀлам. Марха къобалдара бусулбачу нехан Ӏийд ма дай иза. Там бусулбачу нехан Ӏийд ду иза, бусулбачу нехан Ӏийда гӀовшаха праздновать дан йиш йолуш ду, марха къобал дан йиш йолуш ду. Амма ахьа ма баххара, масалан, цхьа зударий буй хьайн билгал хууш хилча, ца вочу Ӏад Ӏийр ву хьо, ша ослунгахьа зударий болчу вочу ма вац хьо, а бусулба нах болчу вочу. Ткъа хӀусамда чохь ца хилахь, зуда хилла цуьнга марха къобал дина хьо ара ваьлла, дӀавахча хьайна волуш ву цигахь цхьа адам, цхьа юьстах дуьсший, зударшца царна юьстах волуший, я, масалан, боьрша саг чохь воцучохь чу а вахана, чай моьлуший, и хӀуманаш лела ца дича хьайна, хьарам долу хӀуманах ларвелча хьайна, ша ослунгахьа, бусулбачу нахана юкъахьа, Ӏийд ламаз даздара деза ду-кх иза, валлаху аӀлам. Ша той хьанал дан дезаш ду, иза хьарам дан йиш йолуш дац иза. Тахана хьоьга иза иштта бе хьоьга далаш дацахьа, той вайн ма хаарий, «أولم ولو بشاة» аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нах гӀовшах тоха, цхьа уьстагӀ бе аьлла. Цхьа уьстагӀ бийча, масалан, цхьа ткъаьхьа саго йоӀам ю, тӀаккха иза, чур болу нах цо кхайкха а кхайкхина, и той дина, и зуда вахьа а йоьссина, иза иштта дӀадерзо йиш йолуш ду, эр дер ду, цхьа шеко яц, дӀадерзо йиш йолуш ду иза. Хьарам долу хӀуманах, иштта бен ларлуш ца хилахь, иштта дӀадерзо дезар ду-кх иза. ХӀунда аьлча ловзаргаш хьан дан йиш яц, боьрша нах зударий хьан гӀовшах бетта йиш яц цхьана метте. Хьан кӀентахь ши цӀа далехь, масалан, зударий окху чохь болуш, боьрша нах окху чохь болуш хилча, цхьа галдаьлла хӀума дац. Иштта дан йиш йолуш ду иза. ТӀаккха, иштта хьоьга далар далехь боху-кх вай. ТӀаккха, зударий боьрша нахана мер бетта бала, иза вайн юкъахь даьржина Ӏадат ду иза, хӀун боху-кх, масалан, нах кхетар бац боху мер кхеташ ца хилахь. Иза, ирча Ӏадат ду иза. Тахана, вайн ма хаарий, динца цхьаьна догӀуш Ӏадаташ ду вай юкъахь, вай къоман юкъахь. Динца ца догӀуш долу Ӏадаташ ду. ХӀинца и мер бетта балара, ша динца догӀуш Ӏадат дац иза. Мер кхета йиш йолуш ву хьо хьайн бехке волуш волу сага цхьаьна. ТӀаккха хуьлийла иза да, йоӀ, хуьлийла иза, ваша, йиша, хуьлийла иза, нана, кӀант. Уьш гӀовшах мер кхета йиш йолуш бу. Цхьа галдаьлла хӀума дац. Уьш бехке нах бу гӀовшах, маьхьрамаш бу уьш. Амма маьхьрам воцуш верг, бехке воцуш верг, шича хуьлийла, маьхча хуьлийла, дешича хуьлийла, башхалла яц иза. Генара наха, уьш ша гӀовшаха мер бетта бала йиш йолуш бац. Иза вон Ӏадат ду иза. Иза бусулбачу нехан Ӏадат дац иза. ХӀунда аьлча боьрша сага зудчуха хьакхавала йиш йолуш вац. ТӀаккха, и вайн ма хаарий, иза динан дуьхьал догӀуш Ӏадаташ ду. Иштта цхьадолу Ӏадаташ вайн ма хаарий, дино чӀагӀдеш, хаздеш, хаза долуш долу гӀиллакх хаза ду, амма хаза доцург цунах ларвала везаш ву. ТӀаккха муха дийча а, хьо даже кӀетӀе вахча а, хьуна ца лаахь мер кхета, хьуна нах хьан тӀеуьдуш хуьлу. Цхьаболу зударий, тӀеоьхуш хуьлу хьуна, масалан, лаахь ца лаахь, хьо дӀаийда везаш, хьо уьш тӀаьхьа уьдуш а. ТӀаккха хьо мер ца кхетча а, цхьа лерам ца бинчу санна, я, масалан, хьо цхьа лар тӀехь воцуш санна, я цхьа галдаьллачу санна, масалан, коьртан галваьлла хета, масалан, я дин тӀехь дукха чӀагӀвелла хета мер ца кхетча, масалан. Мер кхетар, нехан зуда ма ю, масалан. Нехан зуда ю иза, хьуна хьарам йолуш зуда ю иза. А цунаха, лардала деза, бусулба наха, бусулба нахана юкъе даржо деза, бусулба нахана юкъе дӀакхачо деза хӀума, вон долуш долу хӀума дӀакхачо дезаш ду иза. Мел чӀогӀа вайна къаьхьа далехь, мерза далехь дӀакхачо дезаш ду иза. Валлаху аӀлам. ТӀаккха насихьат дича тӀелоцуш бацахьа, хьарамчохь юхакхеташ бацахьа, хьоьца мостагӀалла уьш лелош бацахьа, царна и хьехам беш, и хьехар деш, и насихьат деш, оцу хӀуманна тӀехьа нийят деш, ахьа гергарло лелийча хьуна ял хир ю. ТӀаккха, ахьа цаьрга бехкам а хӀоттийна, ахьа яра къа диц ца дуьтахь, масалан, яра ахьа сигарка, я зина, я хьайнех, я болх, масалан, хьарам болх, ахьа биц ца буьтахь, ас хьоьца гергарло дӀахадийна хьуна, хьо цигара ара ма, хьо дӀа ма ваьллехь, со хьан вогӀур ву хьуна аьлла, ахьа хаам бина, бехкам а хӀоттийна, ахьа гергарло дӀахадо йиш ю, иштта дӀахадо йиш ю. Цунах хӀаджр олу цунах. ХӀаджр тӀаккха къа деш волу саг оцу къа тӀера хьалаваллалц цуьнан царна дӀахадо йиш йолуш ду иза гергарло хьа. Амма, хьан хьехам бан цара аьтту а балехь, дӀадийца аьтту а балехь, дӀакхача аьтту а балехь, и кхача а деш, и дийца а дуьйцуш, юха а, юха а гӀелла а ца лаша, иза царна дӀакхачадара, дийцара, гӀоли хир ду, валлаху аӀлам. Хьуна царах зе хьадолуш дацахь, хьуна царах зе хьадолахьа, Цара наоборот эр ду-кх вай, масала, цара хьуна влиять деш хилахь, тӀаккха уже мегар дац, тӀаккха уже гена бахар гӀоли хир ду, валлаху аӀлам. Бисмилла, мархана сахьанаш, ялтаца дала дезаш ду ша ослунгахь. Ялтаца дала дезаш ду, хӀунда аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и сахьанаш дуьйцучу хенахьа ялтанаш билгалдаьхна цо. Цхьанна меттехь Делан Элчано ахчанца дала мегар ду я ахчанца ло аьлла хьахдина дац. ТӀаккха, масайтта ялта билгалдаьккхина, и нахана юкъахь лелаш долу ялта ду иза. Иза цу хенахьа финик хилла, иза цу хенахьа дуга а хьахдина, цу хенахьа, кӀа а хьахдина, мукх хьахбина, иштта долу, ялта дуй, адамо дууш долу ялта. Тахана адамо дууш дацахь, дууш долу ялта дала дезаш ду. ТӀаккха тахана кӀалур ма дац, а тахана кӀаделча котамашна дӀало иза наха. КӀадала мегар да, ШафиӀи мазхӀабехь бу шаьш бохуш, и кӀа текхош, и хӀинца а и диц ца дуьтуш, и кӀа текхош, и кӀа дӀасало. И кӀа наха даа а ца ду иза, я тахана хьера а води, и чекхдоккхуш саг вац. ТӀаккха цунаха наха дууш долу ялта дала оцу кӀанах хьадехкина долу дам дала деза, масала, наха дам дууш делахь, я дуг дала деза, я гречка дала деза, там, и так далее. Цунаха наха дууш долу ялта дала деза. Тахана цхьаъ векал вина ахь цхьанхьа кхечу махка дӀадохьуьйтуш делахь, оцу саго, ша векал вина волу саго, ялта эцна, ялта дӀасадекъа дезаш ду цо. Хуьлийла цо оьшуш ду муьлхха ялта, наха дууш долу ялта хилчхьана иза, то есть юург ялаш нахага, нехан напха, коьрта напха дуй иза, и ду-кх цо дӀасадала дезаш долу сагӀа, валлаху аӀлам. Джинаш лаца йиш юй боху мархи баттахь. Джинаш лаца йиш йолуш ду мархи баттахь, вайн ма-хаъара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьахдинарг, иза Делан Элчано шайтӀанаш дӀадоьркуш ду аьлла-кх кху батта чохь. И дӀадоьркуш долу шайтӀанаш нахана цхьа бале долуш долу даккхий шайтӀанаш ду аьлла Ӏеламнаха. И ма васвас еш дерш, цхьа кӀезиг-мезиг хӀуманаш лелош дерш эр ду-кх вай. Иза, масалан, я гӀенахь догӀуш дерг, уьш долуш ду, уьш болх беш ду. ТӀаккха цунаха джино лаца йиш юй, шайтӀано лаца йиш юй буьйсанна аьлча, лаца йиш йолуш ду, валлаху аӀлам. Делахь Ӏузр ю бохуш, хезнера боху, Ӏузр цунна дӀакхаьчна дац аьлла. Тахана цунна дӀа ца кхаьчча, цунна цкъа дӀакхочур дац кхунна делахь. Тахана и Ӏузр елахь, цунна ца хаьа бакъдерг аьлча. Тахана дӀо жуьгтийн арми юкъа бахна бехаш кӀентий гиний шуна. ТӀаккха царна а ю шуна тахана Ӏузр. Жуьгтийн арми юкъа бахна Палестин дуьхьал тӀом беш берш буй, царна а ю шуна Ӏузр тахана. Иштта делахь. Ткъа цунаха Ӏузр цхьайолу хӀуманаш тӀехь хуьлуш хуьлу, нахана билгал доцуш долу хӀуманаш тӀехь, цхьа къайлахь долуш долу хӀуманаш тӀехь, я цхьа билгал даха дезаш долу хӀуманаш тӀехь. Амма массо а хӀуманна тӀехь Ӏузр хуьлуш ца хуьлу. ТӀаккха Дела цхьаъ вар тӀехь тахана, Делан Элча веана, Ӏалайхиссалату вассалам, 1400 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа, оха дуьнен тӀехь мел йолу массо а метте дин дӀакхаьчча, оха дуьнен тӀехь суна хетара цхьа меттиг хир яц, дин ду аьлла, Делан Элчан динах лаьцна хӀума ца хууш. ТӀаккха тахана санна и нехан тахана аьтту, тахана санна аьттонаш ца хилла-кх, масалан, 100 шо хьалха хилла болу нехан. Масалан, боху вай. Тахана санна аьттонаш ца хилла церан, хила-м хилла церан, тахана санна ца хилла-кх уьш. Арал махках дӀавахана, деша йиш ца хилла, Ӏамо йиш ца хилла, хӀоранна телефон тӀе тахана, къабелла нах тахана, 40, 60, 90 шо кхаьчна болу нах, тахана телефон тӀе хевшина бехаш ма бу, дийнахь буьйсанна оцу YouTube чохь, масалан. И шортта деш, массо а деш, вайначул дикагӀа йовза а йовзуш, масалан. Ткъа тахана царна дӀа ца кхаьчча, тӀаккха иза, тӀаккха маца дӀакхача дезаш ду, ца хаьа бакъдерг аьлча. Делахь, ша и вопрос Ӏузра, даже разногласие елахь а Ӏеламнахана юкъахь. Цхьадолу хӀуманаш тӀехь разногласие ю царна, дӀакхачо дезий, сразу тӀедорсо дезий и так далее. Разногласие ю. Но тахана вайн юкъахь цхьаболчара и даржош дерг-м иза дӀакхачор дац шуна, иза цӀена джахмизм ю, иза цӀена джахми Ӏакъидат ю, цкъа цхьа бусулба хуьлуш а воцуш, ша керста ву аьлча бен. Иштта хуьлуш ма ца хуьлу, иза цхьанна дас аьлла дац. Со керста ву, со дӀавоьду шуна, шу дин чуьра. Ӏадика йойла шу аьлча бен керста ца хуьлуш, иштта хуьлуш ма дац. Иза-м джахма а цецвер вара хезча. Ша доцца аьлча, шас адам дӀадаьлча, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь деанарг а, вай динехь деанарг а, иза адам дӀадаьллачул тӀаьхьа, цунна декхарш, цунна весет кхочуш а дина, тӀаккха иза лийча а вина, цунна тӀе марчо хьарчийна, и саг кешнаш дӀа а ваьхьна, и кешнаш каш даьккхина, и каш дӀа а вуьллина, тӀаккха и кадам бечера кадам къобал бина, тезет ша латтехь дийнахь, шина дийнахь, кхаа дийнахь аьлла деана иза. ТӀаккха кхин Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀуманаш леладинера, цхьа хӀуманаш вовшах детташ, зикарш деш, махаш беш, докъа ламаз элира и ца хаза, докъа ламаз дина, то есть каш, дакъа лийча а дина, маршо а хьарчийна, цунна докъа ламаз дина, и кешнаш дӀа а ваьхьна, дӀаволлар. ТӀаккха иза цхьа унизительный ду моьтту цхьаболчу нахана. Просто дӀа а ваьхьна, дӀа мо вуллу. Ва аз, ва важа бохуш. Цхьа хӀуманаш дуьйцуш дуй. ЖӀаьла санна дӀа мо вуллу бохуш. Оскорбительный цӀераш а йохуш даже. ТӀаккха иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, динехь деана дерг ду иза. «Ӏаджжилу бил мавта», аьлла цо. Сихонца дӀаволла веза шуна велла волу саг. Сихонца дӀаволла веза шуна велла волу саг. Сихонца дӀаволлар суннат ду. ТӀаккха цу тӀехь, масалан, оцу махаш беш, Къуръанаш доьшуш, цхьа кхин хӀуманаш, зикарш деш, сагӀанаш дохуш, хӀуманаш деана дац. Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша сагӀа даккха йиш йолуш ду велла волу сагана тӀера. Буьйца сагӀа хуьлийла иза, я нах кхайкхина сагӀа хуьлийла иза. Ша и дан йиш йолуш ду тезет дӀаяьллачул тӀаьхьа. Амма тезет йолчу хенахьа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тезет яьлла йолу кертахь йоам дагайогӀуш ца хуьлу шуна, лолахошка аьлла-кх цо, тезет йолуш болчу нахана лолахахь йоам кечйийлаш аьлла. Иза а суннат ду. Тезетахь йоам юуш яц. Тезетахь йоам йиъча, цунах тезет ца хуьлу, цунах праздник хуьлу, цунах Ӏийд хуьлу. ТӀаккха вайн ма-хаъара, адам дуза ма-дуьзинехь хьерадала долу. И тезет иштта хила езаш ю динехь. ТӀаккха кхидӀа совнах, цул совнах даьккхина долу хӀума Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана дац иза. Деана доцуш дерг динера дац, динера доцуш дерг бидӀат ду. БидӀат жоьжахати чохь хир ду вайн ма-хаъара. Цунаха иштта доцца аьлча, бусулба саг дӀаволлар суннаташ уьш ду. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Цу хьокъехь деана хӀума а дац билггал. Масалан, чудогӀуш долу адамо, керта чудогӀуш долу адамо доӀа дарра цхьа билггал лайна цӀера мегаш дац иза, иза бидӀат ду аьлла ца хаьа, амма иза, масалан, доӀа дан йиш йолуш дуй, тӀе мел вогӀуш волу саг ву, гечдойла цунна, къинхетам бойла цунах аьлла, иза цхьа галдаьлла хӀума а дац цигахь. ТӀаккха и цара вукхара амин олуш, цуьнга и доӀа дайтарха, Аллаху аӀлам, иза галдаьлла хӀума ду аьлла ца хета. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Хьан йиши вежарий бу-кх уьш? Хьан вежарий бац уьш, хьан йиши вежарий бу уьш. То есть хьан йиша оцу берий, оцу хьан и ваккхина волу зуда юй, и яккхина йолу зуда юй, цунна, цунна мел долу берра хьан йиши бераш, хьан йиши вежарий, йижарий бу. ТӀаккха, масалан, и ши ваша ву, и ши шича вуй, масалан, хьан. Оцу хьан йиши махьрамаш бу уьш, цуьнан царний сафаре яха йиш ю цунна, тӀаккха уьш церан родной ваша санна лоруш а ву иза. Но хьан вежарий бац уьш. Хьан йиши вежарий бу-кх уьш, хьан вежарий бац уьш. ТӀаккха хьан молочный вежарий лоруш бац уьш, хьан йиши молочный вежарий бу. ТӀаккха церан, то есть шу нанас царах цхьаъ ваккхинехь, ткъа иза а хуьлу шу ваша, масалан, или шу йиша, масалан. И именно даккхина долу бер дуй, оцу даккхина долу бера хьукм ду иза, хьан оьцуш дерг, тӀаккха царах долуш санна хуьлу-кх иза, оцу нанас дина долуш санна хуьлу-кх иза. ТӀаккха цунна ненан, соответственно, долуш долу бераша, то есть яккхина йолу зудчун бераша, цунна вежарий, йижарий хуьлу. Вуьш цхьа а юкъа вогӀуш вац цига. Валлаху аӀлам. Мерачохула цӀий деъча ламаз ца духу, и цӀий дӀадетташ дацахь. ТӀаккха ша и дӀадоьттуш долу цӀий нажас лоруш ду дукха болчара. Амма мерах охьадолуш долу цӀий, и цхьа дукха цӀий ца хуьлу иза. ТӀаккха цо ламаз ца дохадо. Ламазехь деанехь ламаз, ламазехь воцуш деанехь, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Къуръан тӀедешна иза заъфаран дарий иза, заътарца язош дара цара иза. Цхьана хӀуманца язош дара цара иза, хи чу диллича, цу тӀе даш а деши, цу хи чу дӀакъаьсташ иза. Иза цхьаболчара леладо иза, Аллаху аӀлам, цунна цхьа билггал далил ду моьттуш вац цу хӀуманна. ТӀаккха и малам мегаш хир ду иза, хӀунда ца мегаш ду иза? Къуръан тӀе деша мегаш хилча, цу чу иза, цу чу даш дича, хьукм цхьаъ хир ду-кх цунна, Аллаху аӀлам. Амма ша Къуръанна, и Къуръан, и чу дуьргуш долу, и кехат дуй, и кехата ша Къуръан дилла мегар дац цу чу, вуьшта и цхьа, и хи чу диллича, деш цхьа шекъа хуьлу-кх цара лелош. По-моему, заъфаран а дарий цхьанах язош ду-кх цара иза. Иза лечение ечара лелош ду иза. Иза, Аллаху аӀлам, галдаьлла хӀума ду аьлла ца хета цигахь. Шайх Ӏулвана, дайте нам умереть жин бадига. Ца гина суна. Шайх Ӏулван чохь валуш ву хӀинца СаӀудехь. Чохь валуш ву. ТӀаккха иза шен дин тӀехула чувоьллина а ву, Ӏакъидат тӀехула чувоьллина а ву. Ша паччахьашна, цигахь тӀелаьцна йолу паччахьаш ю бохуш йолчу, царна такфир до аьлла чувоьллина а ву. Уьш Делан мостагӀий ю аьлла чувоьллина а ву. ТӀаккха цуьнан Ӏакъидат нийса Ӏакъидат ю, кхин вайна хьан хууш долу хӀуманна царний. Валлаху аӀлам. Ша межиг Ӏайшата, иза зударшна йина меттиг ю иза. Царна шайн ламаз доха а доьгӀна, хьаждаш лаьттачохь ламаз доха а доьгӀна, уьш бисича, юха уьш цӀан ма беллехьа, шайн Ӏайшата межиг долчу ара а бовлий, юха шайн дӀа а доьркехьа чу богӀу уьш. Ша Меккехь ду и хӀума. Амма цхьа оцу Ӏумрате вахана волу боьрша сага, Ӏумрате вахана волу боьрша сага, цхьа оцу шен Ӏумра дина вала а ваьлла, тӀаккха оцу микъател иза ара ца ваьлча, и цунна юха Ӏумрат дан йиш яц цунна. И цу тӀехь Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, иза Меккехь болуш болу Ӏеламнах магадо иза, как бы обобщать деш, и хьукма, тӀаккха цхьа оцу дӀавахана волу саг ву, иттуза, пхийттуза Ӏумраташ деш лела иза, юха-юха тӀуьсканаш дохуш. ТӀаккха и корта дарба еш ду шен. А цунаха ша, амма Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчан накъосташа юха-юха Ӏумраташ деш хилла аьлла деана дац. Юха-юха тӀиг-тӀигал Ӏумраташ деш хилла цхьа оцу баханчул тӀаьхьа. Мел кӀезга Мединате юха а вахана, Мединатера Ӏумрат хьадихкичхьана, шен цӀена кхочуш хир ду цунна Ӏумрат. Валлаху аӀлам. Закат шен вешан, йишана дала йиш йолуш ду. Иза фуруӀ шина, усул шина дала мегаш дац олу Ӏелимаш наха. Хьан тӀаьхьений, хьалхений. То есть дай-нанний, дедений, то есть хьо билггал хьоьгара ирс оьцуш болу нах буй, дуьххьара хьоьгара ирс оьцуш болу нах. То есть хьуна тӀаьхьа ду олу царна гӀо дан, уьш таро йоцуш бацахь, таро йолуш бацахь. ТӀаккха я бераший, масалан. Царна закат ца догӀу, амма йиша-вашан дала йиш йолуш ду закат. Йиша-вашан ду, шичан, мехкачан ду, девешин, девеши берашан и так далее. ТӀаккха цунаха йиша-ваша закат догӀуш балехьа, царна закат далара шиъ ял хир ю-кх, Делан Элчано ма-аллара, гергарло чӀагӀдарий, мискачу стагана гӀо дарий, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Делахь иштта барт бийр бу аьлла ца хета хьуна, лизинговый компани ша, хьуна лизинг луш йолу компани елахь юьйцург. ХӀунда аьлча ша лизинга кредит санна система ю иза. ТӀаккха бусулба нах цхьана бусулба меттехь иза елахь цхьа, иштта договор хьан дан йиш йолуш далехьа, то есть хьарам хӀуманаш юкъахь ца хилчхьана. То есть и пениш хуьлийла уьш, конечный мах хуьлийла иза, то есть окончательный мах хуьлийла иза, я штрафнойш хуьлийла уьш. ТӀаккха иза уьш мел дерш ларош цигахь далехьа, то есть ежегодный проценташ хуьлийла уьш ларош далехьа, тӀаккха, масалан, цхьа бусулба меттехь, бусулба республикашкахь иза далехь, галдаьлла хӀума хир дац, амма иштта долу хӀума гина-м дац, мел кӀезга а цхьа хӀума доцуш ца хуьлу-кх цхьа, цхьа нун доцуш ца хуьлу-кх уьш, валлаху аӀлам. Ширка а, куфра а, сихьра а долуш йолу киношка хьежа йиш яц. Хьежа йиш яц иза, цхьаболу Ӏелимаш наха, амма иза мажлис, куфр мажлис лерина ю иза. Куфр мажлис лерина ю, Дала Къуръан чу хьахдинарг дуй, шайн куфр деш, я АллахӀ дин царний, АллахӀ дин сийсаз деш шайн хезахьа, хьалагӀовтталаш цаьрца, ма Ӏийлаш шу цаьрца, Ӏаш хилахьа шу царах ду шуна аьлла. ТӀаккха и мажлис куфра лерина цхьаболчара, масалан, хьо оцу киношка хьежар, сихьр деш хуьлийла и кино, сихьр деш хилча-м, сихьр мелла а лохох ду, куфр елла а, я ширк елла а, масалан. Я АллахӀца накъост веш цхьа меттигаш хуьлийла, я кхечунна Ӏибадат деш меттигаш хуьлийла кино чохь. ТӀаккха хьо хьоьжуш ма вай цуьнга, тӀаккха и цунаха, иза чӀогӀа кхераме ду-кх, иза динах вуху мегаш хӀума ду иза, адам. ТӀаккха цунах ларвала веза бусулба саг. ТӀаккха и киноша вайн ма хаъара, и сихьрий, изий ца хилар сов цу чохь, кхин а дуккха хьарам хӀуманаш хуьлу, зударий хуьлу цу чохь, музыкаш хуьлу цу чохь. ТӀаккха ирча хӀуманаш хуьлу цу чохь, зинаш хуьлу цу чохь. ТӀаккха иза адаманна цхьанна агӀор пайда бахьаш хӀума дац иза. Ткъа яра хӀуманаш-м кхин а даккхий гӀо ду уьш. Масалан, цхьа дела ву аьлла цхьаъ хуьлу, цхьа бог, цхьа хӀун яхь диниг, цхьа океан чуьра цхьаъ хуьлу, цхьа дела ву ша бохуш. Цхьа иштта хӀуманаш, и хӀуманашка хьежа мегар, цо асар юьту цо, даг чу асар юьту цо. ТӀаккха хьо цунна хьоьжуш хилча, хьо цунна мукъарло еш, хьоьжуш хуьлуш хуьлу хьо цунах. ТӀаккха цхьаболчара ала-м эр ду, ша мукъарло еш вац, ша просто хьажархьама хьош ву там, и так далее, и так далее. Но хьо цуьнга хьежа хьоьжуш вехаш ма ву тахана, куфр дечу меттехь, Делаца накъост лоцучу меттехь, хьоьга Дала цаьрца вахьа хай ма ваха баха, хьо хӀумма а ца олуш вегӀар волуш валахь. Хьо хӀума олуш валахь, дӀаала деза ахь цаьрга, ма де аьлла, я уьш совцабан беза ахь, куфр дечуьра. Я цигара хьалагӀеттина дӀаваха веза хьо. Кхин цхьа а агӀо я яц хьо. Цигахь вехаш волчу хьо царах лоруш ву. Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза. Цундела яра иштта ду. Я дӀае еза, я дӀаяккхийта еза, я дӀаласта еза, не знаю. По-любому оцу хӀуманашка хьежа йиш йолуш вац-кх, валлаху аӀлам.